Awe nos ta den Parlamento pa duna un update di con e negociacionnan cu Hulanda ta bayendo. Desde nos reunion di dia 22 di augustus, Parlamento a indica dentro di cua cuadro nan lo kier pa Gobierno sigui negocia cu Hulanda. Nos a cunsa su mañan mes, dia 23, y nos ta ta den deliberacion cu e ekipo di ambtenarnan, di profesionalnan, despues tambe awor aki nan riba e nivel di Gobierno pa Gobierno. Y ora e Gobierno di Aruba haci un proposicion pa nos yega na un acuerdo riba liñanan grandi, un hoofdlijnenakkoord. Den hoofdlijnenakkoord nos a propone pa nos bay traha cu un solucion hibride, ke men un Rijkswet cu ta regla algun aspecto y un landsverordening cu ta un ley local cu ta laga Parlamento cu tur su autoridad y autonomia. Esey tambe ta local cu Parlamento a indica. Pues esey nos a ofrece na Hulanda y nos a pone tambe e condicionnan cu Parlamento a indica cu lo kier den un negociacion asina. Nos a haña contesta di Hulanda ayera, por cierto, den cual Hulanda ta bisa cu nan ta dispuesto pa sigui papia riba e tema di e solucion hibrida, cu den e tempo nos dilanti nos ta bay delibera e ora kico ta bay den un Rijkswet, kico ta bay den un Landsverordening. Mirando cu dies di october e debenan ta madura, nan ta bay prepara e documentonan awor aki nan pa e fiansa riba e interes halto di mercado pa 20 aña, pa nos paga bek na 20 aña, pero cu e clausula ta wòrdu konsiderá pa si nos sigui na souiso sigui na mesa i yega na un entendimiento di gobièrnu pa gobièrnu promé ku fin di aña e ora ta dispuesto pa baha e interes alsnog, dus ainda. Pues de fakto nos por bisa ku e promé paso ta ta tumá. Hulanda a aseptá tambe pa nos bai papia riba un solushon hibrido ku ta e solushon ku nos di gobièrnu di Aruba a proponé i esaki nos a un poko mas tempu pa nos por yega na un akuerdo ku otro te fin di aña. Pues nos ta na mesa i nos lo sigui ku e mesun e mesun determinashon pero prinsipalmente e positivismo pa por yega na un solushon den e benefisio di pais Aruba. I awe den Parlamento mi a kunsa ku duna e update aki, mi a trese tur dokumentashon. Ya biaha pasá kaba ora nos a bin nos a trese dies karta pone ter inzage pa nan por mira. Awor aki nan nos a trese e ultimo sinku kartanan aki tambe ku tabata tin den ultimo dianan pa Parlamento por lesa i wak tur tur kos paso aki nan tin transparensia, nos no tin nada di skonde, nos no ta bai skonde nada tampoko, paso ta huntu nos tin ku yega na mihó solushon. E reunion awe nos lo skucha di Parlamento kiko nan ta pensa di e trayekto aki. I mi ta spera ku na fin di dia Parlamento por sostené gobièrnu di Aruba pa sigui negoshá ku Hulanda pa yega na e mihó mihó areglo i den benefisio di ful e pueblo di Aruba.